Dhansari CC Committee aro hinpen election result along insamjin pen kidoji aphan pachini pon. Nilip constituency ang kangarlo karena puthak mita reading ke bangwe ajok rada tumpen aning duk cepak lang pon. Nilip constituency ang kangarlo karena puthak mita reading ke bangwe ajok rada tumpen aning duk cepak lang pon. Lakhain koi rapon nilip MAC constituency ke parlo chuki hola along karen mate me rihinga puthak rada tumpen aning kipong athe mita reading bangwe pensi asai ki do bang phu pinyar ni anta amina duty cheklem klisi abai nonga bangke chodeng dun bomno jongdame rada tumpen nangke thando na teng pulote karen endun that pen pinyar ni anta theglongli mita reading ki klem abang phu komadni sita abai nonga bangke chobomlo puta rada tumpen nang thandon nangke thando na teng pulote mita reading depensi aning ke hangaling si bil bonai red maputa arjupon athe adon penke bil nang leo hala fresh langkapang sam light ball ke ong atum abangke welcome to hack ball ni ball thom kachi thora tumpen homan thura lasi klembang pu aphan amithang asai ki klempa mechi aphan si rada tumpen tuning report lapen department atumta RD kipit ponji aphan si tuning report lapen sai kachi klempa mechi aphan bukajan electricity board IC kachelang chari dunji aphan tuning report Nilip pen nilituma perangki tharson teron ang kiloberta public TV karbiang lo. Nilimen ke long kitok bi, lapen nilirong ke long kampangcho, si nilitum jo perangki tu pan ke hang pen, alang tum ke wang apot alang tum pan curu parpik lo, ate ke jo nitum mi ke cithor la karen ningkan ko an pen lo nitum cithor bom lo. Sitame mita reading theglong lepin lang lapen abirta la motor ke do tum pris ke do tum la kaprek ke do tum mangke kom thu hek ni tum la bol isi hini vet sitame ni tum phan bat phak la si ko sona niyom ma pusi ni tum ka chini ya phan si la sar tum phan ni tum chuhang lo lapen okor dak chot kali la andar bukajan along sitame nasona taxi adon tin along tin arong tin dam sitame la puson si nitum chithan thamba ma along tin ta meter reading wang wi pusi chithan det chithan pe la si ko son niom si meter reading wang wi pin pen abil ke bat phak dem na pusi nitum kachini ba kachini ya phan la si arjulo ba na tum electricity atum koson nioma la sonsi arong tin ba along tin sitame la sonsi dam depensi meter reading de pin pensi la sonsi en bom lo ma pusi bill pi bom lo tum ke lan potani tum pi bom lo pharu sirang koi pharu ni ke ong nei ta la puson lo non bang ke kalidet lo Kala so pen la so kitchen ho reading wang chot pen non anta wang we la pulum. Awe wang we pin lo. Wang we di. Kedai tum lom ke karen wang we la puson ta do ma karen. La son ke ni tho ta kang thim ma thim ta do si tholong le ta do. Si ta la pusi bil bang e ki komi ka li ki bat lok pusi en bom lo. Bil bang la phoi teng si. Phoi teng lo la pen la bol si hini vet la puson si ake ong da ture lo ba la pris ke do ko te je man sab TV motor la ka do ko be use to use to phanta ahut pe ke nang kom thu lut la puson si rada phan ke abil ke en bom lo kali lo achik lo yan wang si kali abil ke phoi teng lo bon da phoi teng lo karen le ave do se ta reading si wang we tang der pon la lo phoi teng lo hop ta kang thim le mi ji tholong le si ta la puson si ni tum ke chiklo yan wang la ke phoi teng lo ami tar bok rek ve tum ta la so teng se pinang lo
tum dak long ka phang chorong la si nili bikhe ke media tum phan ke hang ke la han lo je la so phuthak karenabil aphuthak alam lo nili tum ha ke cheng hut karenabil meter reading wa hala so hut ke bang lo pharu israing koi la pena phi ke la so teng si akaren do non we non sita ni to bil bang ke so teng si ni tum ke pinang bom lo la pena ke samana tum ke amitar box ke hem GB ko sita bil ke la so teng la son la son da do la si prabjin pen ni tu malong long ka phang chulo la ni libiria ang bong meta reading ke bang je phansi ni li kichuning reading ke la hen la Dhansiri CC Committee arwa hinpen election result along in samjin pen kidoji aphan pachin ko Lason si busing ni phai ke thomar ni Dhansiri CC Committee arwa hinpen election result mate penam busing ni phai player ni in samjin pen kidoji aphan Dhansiri CC Committee mai ku akhai Mohan Singh tok bia hinpen pachini ko Tang ti no nang ton pen akhai Mohan Singh tok bi la pen ari sang ho atum pen kaning je ponalam the pen le arjupon iksina News Report Public TV Karbiang lo media kelang korting jerpan kardom pajeri lo penap ke counting la pen ke result arni nangale lo 4 June 2024 ke lasi APSLC party phangke isi arni ke me bhag ke me arni pusi ni tum hokdam po athepima dak kedam tang itu MP election hut Karbiang Long East West arat lapen di mau saurat tu tribal akhai anke la APSLC afansi 90% भूत के जॉक एलो la soteng pensi ne ke missioner ni nangele pu penap bangke la si la counting pen result penablo la si la sor ni bangke peaceful nangi free and fair in samjin pen chunangji la pen ratatum ta kedam kewang joy ke nangji la so ban sinili chunni ridam kedam kewang tha kisik sak wedet nangji la pen hadak counting huta ason 2 nombor wedet nangpo la counting pamen nangpo arona ting pen demokrasi arona ting pen asi in samjin pen si la so counting nangpo asi counting that la sorni mission result longpo la si la so that ilitum Karbiang Long di mahasa rat ke isi mission akemi kacing thur isia ang deng nangale po penap ke la si choroji nilitum la kalbi voters tribal voters tumphan ni tumphan nangka jin sopen la pen ni tum tangka poisa aja tapi muwe rat tumphan kita alang tum khai longri kacing hona joini asi APSLC phansi bhudang joglo 90% lasi neri suri suri akero pajirlo Karbiang Long rat pendi mahasa rat phan Coro parpik lo media nang ditum labang so media pen ke paklang apot lapen ladak media long nang kelang dun akorte injir kadok etman tame coro la pen ni chingdu lo athe ilitum ka chong hong kedam tang election di non kedam tang hut la so election non result bang ke penap lo ba penap sari tarik lo tarik priar ni lo penap bang ke sila bang so result ke paklang po la sila bang so result paklang along nilitum Dhansiri APSLC aro pen kachoning ri bang la helo hala bang so accounting along bang thang soluk sodak atemon ave pin pen samjin pen la bang so result ke paklang je phan la pen hala dak kedun ke bang kedun atum han asitame thang ka siksak lon order mata siksak kadu kabe ave da je phansi choning ri lo la pen lon order tum tame anotin mang putin hota raidun paminai kelang dolong tame thang ka siksak ave da phansi choning ri lo la sinilitum non kedam tang election hut
rong rup arlo kilut penateng komen ateng ni tum che thek long mangke ni tu hok lo 90% avut bangke inglong so an la inglong so amen pen an ba inglong so tu an kaching rum ben siki pilo alang tum ning kang sam ning karong pen athe pima ilitum along ri along akisung akiboy la inglong so tum an chichini lo la si labang so arijal labang ke penab lo ning karong ani posini tum ta hok lo la si labang so arijal mesen mi at pen kelongji la pen kadok kawe kidun pen kelang no peji pasi chuning ri lo la si ni thiek pen la singam theng tong kong lo karom chuning ri dolang rara tum stame kelang dun pen lang dun joy hadak utpadun depin jia phan la pen hadak thang pasik sak dun depin pen lang dun joy arju dun joy la pen ke hais tame ning arong pen leki bangji pasi chuning ri lo hala dak suluk sudak temon pon pe dei pasi chuning ri lo rat tum hata nasi kadok kawe kar biang long arad do an hata so kachoni ri pasi ni lam theng tong kong ले लो 4 जून 2024 के लसी एपीएसएलसी पार्टी फंके इसी आर्नी के में भाग में आर्नी पुसी नी तुम हकदम पो अथेपीमा दाक केदाम तांग जितु एमपी इलेक्शन हुट कार्बी आंगलोंग ईस्ट वेस्ट आरात लपेंदी मावसा आरात तुम ट्राइबल आखाय अनके ला एपीएसएलसी फंसी 90% भूत के जॉक एलो ला सोतेंग पेंसी ने कमिश्नर नी नंगले पु पेना बंके लासी ला काउंटिंग पेन रिजल्ट पेनाबलो लासी ला सोर नी बंके पीसफुल नंगी फ्री एंड फेयर इन समजिन पेन चुनंगी लेपेन रातुम ता kedam kewang joy ke nangji laso bang sinili chuni ridam kedam kewang tha kisik sak wedet nangji lapen hadak counting huta ason 2 nombor wedet nangpo la counting pame nangpo arona teng pen demokrasi arona teng pen asi ingsamjin pen si laso counting nangpo asi counting that te la sarni mesen result longpo la si la so that te ilitum karbiang long di mahasa rat ke isi mesen akemi kaching thur isia ang deng nangale po penap ke la si choroji nilitum la karbi voters tribal voters tumphan ni tumphan nangka jin sopen lapen itum tangka poisa aja tapi muwe rat tumpan kita alang tum khai longri kaching hona joini asi epicelsi phansi budang joglo 90% lasi neri suri suri akero pajirlo kalbeng long rat pendima hosawra dophan